Mba, kake nga koku du tisi, haka koku neta odua kake kaku du tisi wasi. Chwa chwa usiku mga kudu tisi wasi. Nga mkudu katoke sikui. Hey, amkudu kam kisingui. Amkudu kengu kisi tamam kisi kam. Aga kumakudu mwa kisi zau. Hey, simo kusi ngui. Nga kumsi ko arete kukudu nga kwasi. Hey, te gawa kutike kwasa chwasa teko nga. Sa gawa kwisi te sa toa gawa kunga osa o. Kasa guta gawa kumsa ka gakui nga. Kui ngui o nga ka osa ka ngui. Te sa ka kwa ngui kwa cha te sa kwa kisho ngui. Akam oti e. Aga kumru wa sa toa ka kwa o ka nga te kudu cha toa sa hin kudu. Nga mo ka nga sa kuka toa sa hin kudu asen asen angama. Mkai. Kaneo nga hii kumuko nga te kwa nga si. Tumau nga ga kumuko isi nga si o si. Nga mko nga teko raku o kwa gawa kumuka toa haku kui. O chiko toa gawa ku kham chao kham. Nga mko kwa nga kasi ngui wa si o ku ho kui.